Pamiarsa, destinasi pariwisata ring Kota Denpasar maweweh. Pantai Sidakarya rauh mangkin nyuguhang kaluihan hutan mangrove tur pasisi antuk kahanan spiritual sane ngedautin manah. Asapuniki margi nuju Pantai Sidakarya, Denpasar Selatan. Selain ring administratif, magenah ring Desa Adat Sidakarya, Denpasar Selatan. Margi nuju pasisi Anyar inucap sampun kabecikang. Marginyane nglintangin hutan mangrove salantang kirang langkung akilo. Rauh ring pasisi, pangunjung kasuguhang kaluihan Pulo Serangan sane nampek sareng kawentenan pasisi tur maparkir jukung para undagine, boat cepat saha jukung yacht majeng wisatawan. Ring Pantai Sidakarya puniki sakadi muntik, pangunjung sida malinggih tur mararian, mancing, miwah jogging sinambi nglintangin wewidangan pasisi sane matepi sareng kawentenan hutan mangrove kantos Mertasari, Sanur. Hutan mangrove taler kantun alami. Kawentenan muntik miwah pura sane kapingitang inucap dados panaut Pantai Sidakarya. Sadurung viral, pantai puniki sampun kaloktah genah pasisi sane mengkeb tur wantah karauhin olih angga sane nelebang spiritual. Manut Saba Desa, Desa Adat Sidakarya sapisanan, pamangku Pura Segara Giri Wisesa, Jero Mangku I Wayan Karjana. Pantai Sidakarya sadurungnyane durung madue margi sakadi mangkin, duke riyin, yening melasti miwah upacara ngaben, krama muatang antuk nglintangin Pantai Mertasari mamargi ring pasisine. Antuk lugra saking Kementerian Lingkungan Hidup saha normalisasi tukad sane kamargiang, pamrentah raris ngaryanin margi mangdane sida tembus ka Pantai Sidakarya. Pantai Sidakarya becik anggen wisata spiritual, mawinan wenten pura sane mawasta Pura Segara Giri Wisesa, sane duke riyin anggen genah mayoga. Pura puniki sadurung kawangun wantah marupa turus lumbung. Karena pantai ini beda dengan pantai-pantai yang lainnya yang ada di seputaran kita. Karena pantai ini kecil, tempatnya kecil, namun energi alamnya sangat luar biasa karena ada hutan, ada gunung di tengah laut, ada pantai. Semuanya adalah tempat untuk melakukan kegiatan-kegiatan spiritual, healing, meditation. Adanya pasang surut air laut sehingga dia kemungkinan hilang, kemungkinan muncul. Inilah yang menyebabkan namanya menjadi Siak Siok, sehingga disingkat menjadi Muntik Siokan, gitu. Selaras dengan nama pura berarti? Iya, selaras sekali. Di mana pura itu adalah yang sekarang diberi nama Pura Segara Giri. Pura Segara Giri itu segara berada di lautan, giri gunung. Muntik ini adalah gunung yang muncul di tengah lautan, sehingga disebut Pura Segara Giri Wisesa. Wisesanya adalah keilmuan yang diturunkan di tempat ini. Karena beliau yang berstana di tempat ini adalah beliau Tabik Pekulun, Ida Hyang Pasupati, dan Ida Hyang Dalem Segara Hyang Siwa Baruna. Desa Adat Sidakarya sumaken antuk ngemit kawentenan pasisi inucap. Rauhe mangkin, raja kabecikang tur karaksa utamannyane sajeroning ngemit kawentenan hutan mangrove mangdane setata lestari saha kamargiang reboisasi, sakewanten abrasi sane mamargi ring pasisine kaptiang sida kaurati olih pamrentah. Riasa, Bali TV.